Bueno, cortemos entonces por un momento Dale. con el espacio del Montero y demos el paso a estas noticias que estuviste vendiendo el programa pasado. Sí, habíamos adelantado algo. Tal vez no sea una noticia de las más alegres que hayamos compartido. Pero bueno, conociendo el trasfondo ya desde hace años, me parece que es una muy buena noticia. Bueno, a ver, recordanos cuál era. Bueno, te cuento que Ana Rubel nació el 27 de julio de 1949 en Resistencia, la capital de la provincia de Chaco, en Argentina. Y que Hugo Alberto Castro lo hizo el 1 de septiembre del 51 en la localidad bonaerense de San Isidro. ¿Y quiénes son? Ambos eran pareja y formaban parte de las Fuerzas Argentinas de Liberación, además de trabajar y ser estudiantes. Ana de Economía y Hugo de Arquitectura. Mirá. En el fatídico mes de enero de 1977, la dictadura argentina secuestró a ambos. Primero a Hugo, el día 15 de enero, cuando se dirigía a su automóvil en la vía pública, y un par de días después a ella, en su residencia del barrio de Villa Crespo, en Capital Federal. Ajá. Ana estaba embarazada de 2 meses cuando esto ocurrió. Pobre. Sí, pobres todos en general. Sí, obvio. Pero sí, sin duda. Pero encima embarazada. Y uno se pregunta, ¿y esto es optimismo? ¿Esto es optimismo? ¿Esto son buenas noticias? ¿Por dónde viene la mano, Nacho? 5 meses más tarde, en la enfermería ubicada en el sótano de la ESMA, la escuela de suboficiales de mecánica de la Armada, Ana dio a luz a un bebé 7 mesino y con un peso de menos de 2 kilos. Un bebé que sería separado de su madre para siempre, ya que tanto Ana como Hugo permanecen desaparecidos. ¿Y hoy qué pasó? Y bueno, en estos no días, hoy, pero estos días. Bueno, Días. días, sí. Antes te cuento que las sobrevivientes Sara Solars y Alicia Mila presenciaron el parto, que fue atendido por un médico de la ESMA. Ajá. Y el testimonio de ambas sería luego muy importante en esta historia. La familia Castro buscó a Hugo, su mujer y su hijo, ya que sabían que estaban en pareja y esperando familia, mientras que los familiares de Ana Rubel solo la buscaban a ella porque no estaban al tanto de la situación de esta unión y del niño que está por venir. Claro. En el año 2008, y como los padres de Ana ya habían fallecido, Abuelas de Plaza de Mayo pidió la exhumación de sus cuerpos para conseguir material genético e incorporarlo al Banco Nacional de Datos Genéticos para completar el perfil genético del grupo familiar Castro-Rubel. Claro, y para eso buscar con mayor información Claro, a ese hijo perdido. Yo que estuve viendo, han recuperado un montón de gente perdida, que después vamos a decir el número, pero aparte de gente que no ha aparecido, ya han recabado un montón de datos, así como para que en el momento de Algún que día van a haya una aparecer. pista, un indicio o algo, ya están para ir a hacer el ADN y Liquidar el trámite y reconocerlo, ¿no? agilizar mucho las cosas. Perfecto. Y entonces. Entonces, en agosto, Me imagino que lo encontraron. Viene por ahí, ¿no? son las buenas noticias del No, día, estoy esperando, desde que empezó estoy esperando la buena noticia y no En llega. agosto de este año, más de 37 años después del secuestro de esta familia, el hijo de Ana y Hugo se enteró que no era hijo de sus padres. Y si bien al principio le ocultaron y negaron la información, finalmente el hombre que lo crió, que es médico de profesión, le confesó que durante una de sus guardias, 2 hombres entraron con un bebé prematuro en brazos y que como nadie lo reclamaba, él se lo quedó, Mira. el doctor. Y no le dijo nada hasta el día de hoy, de estos días. No señor, el niño fue inscrito por el médico como hijo propio y por eso no dudó de su identidad hasta hace 3 meses. Entonces el joven, al enterarse, se acercó este 16 de octubre a Abuelas de Plaza de Mayo para empezar la búsqueda de su verdadera identidad. Claro. El jueves pasado el resultado del ADN fue irrevocable y así lo hizo público la presidenta de Abuelas de Plaza de Mayo, Estela de Carlotto. Que recientemente también encontró a su nieto, ¿verdad? Exactamente. El hijo de Ana y Hugo había aparecido. Qué bueno. Según Al fin. dicen, el muchacho que hoy tiene 37 años se tomó la noticia con alegría y tranquilidad y una de las primeras cosas que hizo fue conocer personalmente a Alicia Mila, la compañera de cautiverio de su madre que lo vio nacer, cuyo testimonio fue clave para atar cabos de esta novela de casi 40 años. ¿Te imaginas? Qué impresionante, 40? Esa charla lo que habrá sido, ¿no? Se me eriza la piel. Sí, a mí también, la verdad, a los 37 años, encontrar tu verdadera identidad, una gran noticia Mucha para este información muchacho. junta debe ser, ¿no? La identidad actual no se ha difundido para respetar la intimidad del proceso de recuperación de identidad, pero no se descarta que se difunda en las próximas horas. El comunicado de Abuelas expresó:
Una vez más, brindamos por la libertad de un nuevo nieto que se atreve a conocer su verdadera identidad y alentamos a todos aquellos que puedan aportar información sobre posibles hombres y mujeres que estén en la misma situación. Ojalá en nuestro país también se pudiera trabajar de esta manera, ¿no? Con un grupo de personas, bueno, si bien existe, ¿no? Con mucha voluntad, pero quizás no con todos los recursos que pueden contar en Argentina, ¿no? Sí, sí. Acá hay mucha gente que trabaja con eso, pero tal vez, no sé, no están Y aún tan siguen bien habiendo organizados. organizados. O vaya Sí. uno a saber si no estaba mejor. Estaría bueno algunas buscar, cosas. hagamos un poco de producción al aire, ¿no? Buscar a algún representante quizás de la familia. Bueno, han familiares aparecido algunos desaparecidos. acá en los últimos Sí, años sí, gracias a las sí. búsquedas que, si no me equivoco, a partir del 2005 por ahí Sí, se entre otros empezaron, el maestro Julio Castro. entre otros. Sí, Pero qué bueno sería encontrar gente viva, ¿no? Si es que queda alguno sí, por ahí desaparecido y perdido. Todos esperamos que sí, que queden vivos, ¿no? sí. Y bueno, suponemos, ¿por qué no? Es la esperanza la que nunca muere. Sí. Además, la titular de la Asociación Civil Abuelas de Plaza de Mayo, Estela de Carlotto, que también se juntara con su nieto desaparecido este año después de 36 años de búsqueda, dijo: hasta hace poco nosotros los buscábamos a ellos. Ahora ellos también nos buscan a nosotras. Es verdad eso, qué lindo, ¿no? Claro. Qué bueno. Qué bueno, sobre todo cuando ellos se enteran de que sus padres con los que han crecido y quienes lo criaron No son sus padres. se enteran de que no son, claro. Incluso, digo, en este caso, ponele que el padre lo había robado, no sé, porque muchas veces hay casos de ¿Robado? ¿No dijiste que se lo dieron? se lo llevó, Ah. se lo llevó. Pero en muchos casos no es tan directamente así el vínculo. Imagínate que estamos acá en la radio y llegan dos milicos con un bebé de 7 meses en brazo y te lo dan así y a ver qué hace. Bueno, pero el tipo estaba trabajando en la ESMA, ¿no? Claro, sí, es verdad. Sí, aparte le ocultó la información durante 37 años, ¿no? Sí. Un disparate. Sí, sí, no, obvio, pero ¿cuánta gente adoptada no sabe que es adoptada? No, Mucho. más bien que sí. Pero Por eso. las condiciones, Sí, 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 son totalmente diferentes, ¿no? sí. Vos, si adoptaras un hijo, ¿le dirías que es adoptado cuando crece? Sí. ¿Sí? ¿Vos, Emi? Ahora creo que sí, pero siempre es difícil estar en quiero ver. esa situación. Tarde o No. temprano se va a enterar. Hay que ponerse esos pantalones, ¿no? Sí, igual hoy Sí, en yo día, creo también, como dice ¿no? Nacho, como tarde o temprano se va a enterar o más Sí. o menos por la información que hay hoy en día, quizás lo conveniente sea que uno mismo se Sin lo duda, diga, ¿no? Sin duda, aparte que sea un niño no quiere decir que no llegue a entender las cosas como son, ¿verdad? No, y en un momento va a dejar de ser un niño. Claro, y además el hecho de ser adoptado no quiere decir que le vaya a faltar amor por esa gente que lo recibe, ¿verdad? No, Quizás seguramente todo lo contrario. incluso pueda llegar a tener más amor del que hubiera tenido, ¿no? Bueno, para completar esta información te digo que durante la dictadura argentina unos 500 niños fueron robados. Actualmente 116 de ellos han recuperado su identidad gracias a las abuelas que fundaron su organización en 1977 en plena dictadura argentina. Grande, abuelas, un saludo desde acá. Un gran aplauso para las para abuelas todas de esas Plaza de glorias Mayo, con carpeta. con mucha carpeta, imagínate, para escapar, huir. Unas pero- carpetas gruesas. Una noble causa, ¿no? Sin duda. Me, sin duda. me encantó la noticia y me gusta además que tengas más información de noticias de días anteriores. Y sí, Eso es muy uno- valorable. Uno se compromete con la audiencia, ¿no? Y se debe a ellos, ¿no? No puede Tal fallar. cual, tal muy cual. bien. Mandarle un saludo a toda la gente que nos está escuchando. Estamos en récord de audiencia, nos informa Roger. el Ya hombre es de las trending películas. topic. Es trending topic con carpeta. Quizás también tenga que ver algo el invitado, ¿no? Sí, Seguramente. Es un tipo muy seguramente. carismático y muy querido por la comunidad. Famoso, Y trabaja es decir, es multifacético, Sí. ¿no? Jugador de fútbol, Murguista. fisio. Ya Fisioterapeuta. ampliaremos más, ya ampliaremos más. Entre Pateador de ellos- tiros libres, pizarrero, un montón de cosas. Ya ampliaremos. Entre ellos, la gente que nos está escuchando y que se comunica con nosotros al Facebook, escribiendo en nuestro muro, Joaquín Vázquez, está acá con nosotros, ya lo vendemos, y él mismo escribe, gran valor. Está también su hermano por ahí, Rodrigo, está Natalia Balsa, queremos escuchar al negro Joaquín, arriba, La Boris. señora novia y el señor hermano. Perfecto, perfecto, yo no la conocía, perfecto. Bueno, tengo tiempo para un par más de cositas cortas. ¿Cómo no? Adelante.
Hoy el ministro de Defensa, Eleuterio Fernández Huidobro, aseguró que los ex reclusos que llegaron en estos días, que son 4 sirios, un tunecino y un palestino, los famosos de Guantánamo, presos de Guantánamo, están en buen estado de salud, destacando el caso de Abu Wael Diab, el preso que había iniciado una huelga de hambre por la falta de avance en su caso. Cierto, lo recuerdo. Y también en las últimas horas trascendió una carta de Abdelhadi Omar Faraj, que obviamente vamos a optar por llamarlo Omar, en el que agradece a Mujica y al pueblo uruguayo por su solidaridad. La leí yo, donde aparte que cuenta su historia, en la que según él mismo la cuenta no parece haber hecho nada malo como para merecer estar encerrado, ¿no? No, pero creo que es varios de los presos de Guantánamo. Seguramente están en varios, situación. pero bueno, eso cada uno que lo lea puede sacar sus propias conclusiones, porque la carta es bastante pintoresca. Sí. Cuenta una historia en la que el loco no parece no haber hecho nada malo, Sí. pero no se sabe. Son varios los presos que están en la misma situación, que comen de costado, se podría decir así, o que, bueno. Te agarran los yanquis y chao. Sí. Seguramente los yanquis o los te la estadounidenses tengan otra versión, ¿verdad? De lo ocurrido. Sí, seguro no dicen eso, pero... Están, recordemos, en el hospital militar, ¿no? Siendo atendidos estos Sí, expresos de y Guantánamo. cuando terminaba el reconocimiento médico, si era que todo estaba bien, iban a quedar en libertad. En libertad como cualquier hijo de vecino, digamos Como así. cualquier hijo de vecino es la idea que queden, sí, yendo a cursos de español, ¿no? Y, ¿no? Como los Supongo niños. que habrá un seguimiento de sus actividades, Exacto. obviamente, digo. No. Me lo imagino a los sirios que vinieron ahora desde Guantánamo, juntándose con las familias sirias que llegaron hace poco también a nuestro país. Sí, ¿por qué no? Seguramente, ¿no? Y sí, debe extrañar hablar en sirio, ¿no? No, esto quizás es una buena iniciativa también para que se forme una comunidad siria o comunidad ¿Por qué no? y ampliar nuestra cultura, ¿no? Sí. Uruguay es un país medio conservador en ese estilo, no estamos muy acostumbrados a ver otras culturas Sí, por la calle, de tal hecho nos cual, llama la sí. atención ver un asiático quizás, o ver otro tipo, un afgano, ¿verdad? Sí, sí. Entonces esto abre las puertas a que No, nos aparte de que adaptemos. nuestro país históricamente siempre ha sido un receptor de mucha migración en momentos en los que en sus países las cosas estuvieron mal, ¿no? Es cierto. Desde las guerras hasta hoy en día, que también son conflictos bélicos los que los traen. Más bien. Tal cual. Para ir terminando, ¿te acordás, Miguel, no? De Carmen, la vecina de Vallecas del Rayo Sí. Vallecano. ¿Cómo no? La del Pasa- Rayito. Se jugó este fin de semana el partido contra el Sevilla que habíamos Es vendido, verdad, que habíamos sí. convocado a la audiencia a ¿Y ir qué a- pasó? a ¿Ganó arrimarse o no al ganó? recinto del Rayo, que lamentablemente No. perdió 1-0 con Sevilla. Sevilla siempre, recordemos, es un gran equipo. Exacto, uno de los que pelea puestos de Europa, ¿no? Venía de ganar el Rayo la fecha anterior, pero bueno, me parece que igual ganó el Rayo en cierta medida porque logró recaudar 15.025 euros. Bravo. Se dice que hasta algunos hinchas del Sevilla que se arrimaron ahí a la cancha del Rayo Sí, porque recordemos que no aportaron solo, a la causa. no solo una plata, un porcentaje de esas entradas iba destinado a Doña Carmen, sino que también iba a haber puestos donde la gente pudiera aportar voluntariamente. lo Las que famosas quisiera. latitas. Claro. Claro, sí. la tita Merelo. Aparte, 1924 kilos de comida fueron juntados por las peñas del Rayo para donar a las asociaciones del barrio. El Rayo está con toda y nosotros estamos con ellos. Grande, Rayo, desde acá el saludo a la parcialidad Vamos a seguir su campaña y... de Vallecas. Un equipo con carpeta. Sí, sí. Eso dicen. Yo nunca lo vi, vos sabés. Nunca No, lo vi. siempre destacamos el buen fútbol de su entrenador, Paco Gemes, Paco Gemes. que es Ese importante. Es gran verdad. nombre de ese gran equipo. Perfecto. Bueno, vamos cerrando por acá entonces. Sí, no sé qué viene. Ahora creo que tenemos la entrevista tan esperada a Joaquín el Negro Vázquez, integrante de Murga Arzo Monigote, campeona, ganadora. Uno de los ganadores, que Sí, si no me uno de equivoco los ganadores. se Son premia de esa cinco, forma. son 5 los ganadores, a Bueno. mejor espectáculo y bueno, entre otras de las tantas menciones que tuvo el Arzo Monigote este Muchas. año. Y el año pasado también arrasó. Sí. Así que bueno, vamos a estar charlando un poquito Vamos a hablar con él, ¿estarán para de- mejores ligas o...? Y bueno, hay mucha gente que dice que sí. Bueno. Vamos a ver si se animan. Ya este año las pruebas de admisiones para las mayores ya fueron. Vamos a estar también hablando de eso. Vamos a estar hablando de Murga Joven, de Murga Mayor y de todo lo que se le ocurra a Gastoncito Albanese, Ya se viene el impredecible Gastón con su talento y Joaquín Vázquez. Vamos arriba, los esperamos. Quédense con venimos. nosotros.